Berangkat suatu urusan, bisnis, dagangan, kantor, senantiasa padecengi parengngerang. Bettuanna ada padecengi niatna. Narekko narekki amanah jabatan, padecengi niatna. Senantiasa kita memperbaharui niat. Padecengi oto-otota, engkanna untuk hadir, madecenna iyaro nia'e, lettu siki iyaro yakkattai niatengngi dipakabarisi niatta. Innamal a'malu binniyah, wa innama likulli imri'in ma nawa. Majeppunna sininna amala perbuatangnge, pangkaukengnge taggattungngi pole aga ri niatengnge. Agi-agi riniateng, wa innama likulli imri'in ma nawa. Agi-agi riniateng iyatona tu, ya, rilolongeng, iyatona tu napattawangekki Puang Allah Ta'ala. Di saat adanya jabatan, samanna sedding engka kesempatan, male hakna, mencuri dengan bengisnya, tanpa ada yang mengetahui, mengetahui pun diketahui satu dua bahkan orang banyak tidak ada mampu mengadili secara hukum karena kekuatan dia bersembunyi dalam kekuatannya itu. Itu luar biasa. Jika hukum dalam agama de' naulle safu iyaro dosa-dosata, makkotoro matu de' gaga dosa paccallang ulle safui. Matti Rasulullah Allah Ta'ala. Engkaki ri onrong dangkangetta, samanna meloki marecu-recu. Pakabarisi niatta, meloka lokka, meloka jokka maddangkang, meloka jokka mala saro, meloka sappa dalle halalakku, fanreanni baineku anakku. Dipakabarui niatta. Jokkaki ri onronna maruwae, dipadecengi niatta aga niatta riakkattai. Jokkaki ri masiji'e, aga tujuanna jokkaki masiji'e, meloki massempajang. Sempajang sunnah. Padecengi sikkiritta, massompa ri Puang Allahu Ta'ala. Bukan dalam perkara memikirkan perkara hal-hal buruk. Nasaba iya riakkattai aga niatta lao ri masiji'e, loki massempajang. Magi massempajang? Nasaba magello peneddikku. Jadi ko de'na magello penedditta, de'na magello penedditta massempajang, de'na massempajang. Narekko masalah perasaangnge, ri atitta ga maddibola, ri masiji'e ga maddibola, engkanna sedding masussa, de'na massempajang, de'na masiji'e. Nasaba iyaro dipuang, agai dipuang, pakkelorengnge dipuang. Cella Puang Allah Ta'ala dipuang, magi massempajang, nasaba naparentaka Puang Allah Ta'ala, nasaba ataka pole ri alena. Magi tassempajang, nasaba parentana Puang. Pancajiengnga, iya bahwa tidak ada alasan lain. Manyameng sedding massempajang, takkala massempajang, maka sedding cukup massempajang. Alasan yang Allah inginkan, kenapa engkau beribadah, kenapa engkau salat? Nasaba naparentaka Puang Allah Ta'ala, nasuroka Puang Allah Ta'ala, aqimus shalah. Jadi aman, tidak ada susah beban dalam diri kita. Inaro dasa ya ayyatuhan nafsul mutmainnah. Ala bidzikrillah tatmainnul qulub. Engkanna ripokangka pakkasiwiyangnge lao ri Puang Allah Ta'ala, makkemme-kemme sumange'na. Nasaba Puang Allah Ta'ala riakkattai. Engkanna ro paccoba narengngi Puang Allah Ta'ala melo naitai attugengkengetta, attongeng-tongetta, attunru-tunrutta. Pekkogai bateta difangolo sininna watakkaleta. Fawalli wajhaka syatral masjidil haram. Rifangoloi rupatta watakkaleta ri mimbara'e, ri kibbela'e, dengan makna mabbettuanna atitta. Nia' akkatta melo ifangoloi watakkaleta, massompa, ifaroko, ifasuju aleta Puang Allah Ta'ala. Hilang keegoisan, hilang amarah, hilang kesombongan. Jadi, iyana monrona Akorangnge makkeda Puang Allah Ta'ala, "Alladzina hum an salatihim sahun." Cilaka pato engka massempajang. monro to melo rifata, naita sepele tau alena mi bawang naseng tongeng. Alladzina hum an salatihim sahun, cilaka pae massempajangnge. Di Al-Aitam, di surah Al-Maun. Alladzina hum yura'un wa yamna'un al-ma'un. Orang yang enggan masseddi, orang yang enggan siollo-ollo ri decengnge. Wa yamna'un al-ma'un. Jemaah Jumat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di mana hablum minallah. Duribat alaihimudz dzillatu aina ma suqifu illa bihablin minallahi wa hablin minan nas. Lanjutanna iyaro ayat-ayatna bacaan kuntum khaira ummah. Simata engkaki padecengiwi hubungan manusia, hubungan kita kepada sesama manusia, wa hablum minallah. Na bettuanna hablum, habba, mahabbah, cinta, siame-ameki, sifoji-fojiki, nasaba seddi pada katai la ilaha illallah. Simata engkaki fakabarui niatta, padecengi parengngerang, pappasenna tentara. Kemudian, makkotoniro narekko engkaki massempajang tutup hati. Padecengi niatta. Tega ro riasengnge niat. Narekko anre guru, panrita, najelaskanni to engkae ri bawang meloe maggurui congari pahangi riasengnge paddisseng agama, dibettuangi ada makkeda usolli fardha Jum'ati rak'ataini lillahi ta'ala. Dengan kalimat itu, tujuan untuk menjelaskan makna salat itu adalah beribadah kepada Allah, salat karena Allah. Tapi tennia mappannessa lokkaki massempajang salat. Tapi atitta degaga mallise massompa mangolo ri alena. Itu kan betul. Tapi aga sumange'na, usolli, gemetar. Risseng makkeda mammoroka ri Puang marotaka tu, puraka mabbelle, puraka berprasangka buruk, puraka tuaseng aleku malebbi, tuaseng aleku matanre daripada yang lainnya, masirika jolo, Pak. Usompa Puang, Allahu Akbar. Hablum minallah. Narekko engkani mattuju-tuju iyaro sempajangnge, yang pertama diperbaiki adalah salat, niatnya. Tujuan makna yang betul-betul terkandung di dalam hati kita. Hablum minallah. Nasaba namuni magi ro hadir. Iya. Batena tu natarongakki Puang Allah Ta'ala riasengnge bokong. Iyanatu matu e bokong mancaji tanra. Maka datannaki Puang Allah Ta'ala maelo tama ri suruga pappenyamenna. Naekiya engka tampu'na ri laleng lise'na ero riasengnge bokong, bukan hanya beribadah kepada Allah. Jadi bagaimana kita mampu mengontrol emosi kita, perasaan kita, jiwa kita, tennani makan Puang Allah Ta'ala. Jadi, pura ro monro dalam kesimpulan makkeda, jika kita adalah orang baik, maka apa yang ada di mulut kita keluarnya baik. Jika kita adalah orang baik, maka mata kita yang ada terlihat adalah hal-hal yang baik, maka atitta, narekko kita adalah orang yang baik, pasti natampu ri sesena prasangka-prasangka baik. Narekko engka naseng alena madeceng, uka-uka timunna de'na madeceng, fakkokenna de' madeceng, de'na cimenrolai perasaanna peneddinna anu manyameng madeceng, dipertanyakan kebaikannya dulu terhadap. Maka dari itu, senantiasa kita memperbaiki diri kita. Baru-baru matu pura ki makkaroba. Namun ini dah karoba pertanyaan iyaro dari masuk ri alonna iyaro karobae sapi. Bettuanna ada nasengngi anre gurutta, tania tu iyaro kitae aherenna olokolo rigere, nekia hakikinna Artinya, sifat kebinatangan kita yang harus kita buka. Sifat kebinatangan kita, sifat yang rakus. Iya basue untuk hadir. Iya basue. Iya patu nabbokka, narekko manessa naita, narekko de manessa naita iyaro asue aga, lecculinna bandede kedo-kedo. Iya pa nabbokka narekko manessai, maga mani hasesana rupa tauwe. Anu de matu manessa, lomi bawang mappasijaja, lomi bawang mappasiruttung, assisompungeng, dipallebbanni, tuli engkani maccucu-maccucu. Bukankah sifat itu? Nacau biasa sifat. Maka dia asu, nacau biasa. Apalagi hadir. Iyaro asue narekko riwerengngi nanre, namua anakna nanyerento. Bahkan iyaro biasa merengngi nanre ko lufuru ladde'ni, namu kuana nanyerento, ko kuai. Rakus. Nah, iya makan ki olokoloku asunna. Yang terakhir untuk terbuka hadir, sifatna asue. Namun iyaro asue rakusi. Nekia ko pura iyaro asue digumpa terbuka hadir. Iyaro asue pura digumpa, ritollo wai, ricallai, ritendang ko puanna. Tenengke direttai, diobbi ko puanna. Engke lisu mengibas-kibaskan atau kedo-kedo ikko'na, menandakan dirinya bahagia. Bettuanna ada asu bawa dia pendendam. Silolona puri peppe, silolona puri disia, diseraki. Neko lettai tappaki kasi manida-dida iko. Bettuanna sudah tidak ada perasaan sakitnya, tidak ada lagi dendamnya. Simata manyameng kininnawa di bawah. Marilah kita belajar dari apa yang sudah pernah terjadi. Jangan sampai kita mengharapkan sebuah kebaikan dengan diri kita, pada diri kita, untuk apa yang akan kita miliki, untuk apa yang akan kita, narekko masuah ladde'i, makencang ladde'i, tallebeng-lebengi riasengnge lino, innamal hayatud dunya, hati-hati muki, wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Palsu ya, mati tomiro bawa balik. Maka dari itu, jagalah perasaan kita agar kita terhindar dari penyakit fisik dan penyakit batin. Jagalah hati kita. Apa ko caranya itu ditungkai mati? Fakabarui niatta. Makkedai Umar bin Khattab, bennengngi de tu wessu mammusu ri lapangengnge. Bennengngi de tu esso messu sibu kata pelangnge, masai pedakku, matoroki prajuritku, maka saya akan mengumpulkan hadis-hadis Rasulullah, dan bab pertama, bagian pertama yang akan saya bahas adalah inna hadisnya, inna amalu binniyah. Betapa pentingnya dalam hidup kita pengaruhnya riasengnge niat. Simata ki macakkari ni manennitta rampe-rampeta nasaba engkaki simata pakabarui niatta. Namancajiki ata-atanna Puang Allah Ta'ala, kuntum khaira ummah. Mancajiki atanna Puang Allah Ta'ala yang terbaik, ummah Nabitta yang terbaik. Namalomi de gaga pasangka-sangkana. Tamaki laleng surga pappenyamenna Puang Allah Ta'ala. Barakallahu lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dzikri hakim.